Hola, queridos míos. Hoy les voy a revelar un secreto que convertirá su jardín en un rincón paradisíaco, ¿y saben qué? No tendrán que esforzarse ni un minuto, ni cavar bancales hasta sudar la gota gorda, ni cargar cubos pesados. ¿Suena a cuento de hadas? Pues no lo es la verdadera magia sombría de las plantas, algo que casi nadie conoce. Piensan que para tener un jardín hermoso se necesita sol, riego constante y una espalda fuerte. Yo también lo creía, hasta que descubrí este camino asombroso. Escuchen con atención, porque les voy a contar cómo la sombra sí, esa misma sombra que se esconde bajo los árboles, junto a la cerca o detrás del cobertizo puede convertirse en su mejor aliada, y hacer maravillas mientras ustedes descansan con una taza de té en la mano, o simplemente miran cómo las nubes cruzan el cielo. Intrigante, ¿verdad? Entonces pónganse cómodos, que ya empezamos. ¿Alguna vez han notado que en el jardín siempre hay rincones donde el sol apenas asoma? Bajo un viejo nogal, junto a la pared de la casa o a lo largo de la cerca del lado norte, donde el césped crece a regañadientes y la tierra parece vacía y abandonada. Antes, yo miraba a esos lugares y suspiraba, ¿qué se puede hacer aquí? Solo crecen malezas, y ni siquiera están muy vivas. Pero un día hace unos 15 años, cuando las piernas todavía corrían ligeras, y las manos no temblaban de cansancio, decidí, basta de temerles. Me senté en una silla vieja a la sombra de un manzano, miré alrededor y pensé, ¿y si estos sitios oscuros no son un castigo, sino un regalo? Y, ¿saben qué descubrí? Esos rincones sombríos no son una maldición, sino un tesoro, una magia verdadera que no necesita ni sol ni esfuerzo. Así empezó mi historia con la magia sombría, y aún me sorprendo de todo lo que me ha dado. Todo comenzó con recuerdos. ¿Recuerdan cómo corríamos por el bosque de niños? Verano, pies descalzos, olor a hierba, y en las manos una cestita ya fuera para hongos o para bayas. El sol se colaba entre las copas, pero bajo los árboles siempre había sombra, fresca, densa, misteriosa. ¿Y qué crecía allí? Helechos altos, como sombrillas, musgo suave, como un cojín, y florecitas pequeñas pero tan bonitas que daban ganas de arrancarlas y llevarlas a casa. Entonces pensé, ¿por qué no traer esa magia del bosque a mi jardín? Si la naturaleza se las arregla sola en el bosque, sin riego ni deshierde, yo tampoco tendré que romperme la espalda con una pala. Y con esa idea comencé mis experimentos, como si hubiera abierto un libro antiguo lleno de secretos que nadie me había contado. Lo primero que hice fue ir a ver qué crecía en la sombra de los vecinos. Una tenía bajo su cerca algo verde que ella consideraba maleza y arrancaba con fastidio. Me acerqué, y no era solo hierba. Había hiedra esa que se arrastra despacito, agarrándose a todo, y unos arbustitos con hojas pequeñas que, incluso sin sol, parecían vivos y alegres. Le pedí un par de ramitas, no desenterrarlas con raíz, solo arrancarlas como si fueran un ramillete. Las llevé a casa, las clavé en la sombra bajo un peral viejo donde la tierra siempre está húmeda por el rocío y me olvidé de ellas por completo. Un par de meses después fui a mirar, no solo se habían arraigado, sino que estaban creciendo. La hiedra trepó por el tronco, como si quisiera abrazar al árbol, y los arbustitos echaron nuevos brotes verdes, fuertes, como burlándose del sol, nos va bien sin ti. Me senté al lado con una taza de té y pensé, aquí empieza la magia, la sombra lo hizo todo sola sin que yo moviera un dedo. Luego comencé a buscar plantas que quisieran la oscuridad, como cuando de niños nos encantaba escondernos en rincones secretos bajo la mesa o en el armario, ¿recuerdan? Resultó que hay muchas. Por ejemplo, la hosta, una belleza de hojas anchas, a veces verdes, a veces con rayas blancas o amarillas, como pintadas por un artista. Conseguí un par de matas de una conocida en primavera, las dividía porque crecían como masa con levadura y casi se salían de su cerca. Las traje a casa, las planté en la sombra bajo un cerezo donde antes solo zumbaban los mosquitos y se acumulaba el polvo, ¿y qué creen? En un año ese lugar parecía sacado de una revista de jardines. Hojas grandes, jugosas, y debajo una frescura como en el bosque tras la lluvia. Y lo mejor, sin cuidados. ¿Regar? Solo si no llueve en una semana, cosa rara por aquí. ¿Deshiervar? Ni falta hace, la hosta aplastó a las malas hierbas con su verdor. Puse una banquita vieja al lado, me senté y miré, aquí está mi rincón paradisíaco, y ni una callosidad en las manos. También está el helecho, el mismo que crecía en el bosque detrás del pueblo. Recuerdo cómo de niños nos escondíamos en sus matas, jugábamos a espías o simplemente nos acostábamos mirando el cielo a través de sus hojas altas, susurrantes, misteriosas. Lo encontré en casa de un conocido, crecía bajo su cerca, a nadie le importaba, hasta estorbaba. Arranqué un par de ramas con raíces, no cavé, solo tiré como si fuera un rábano de la huerta, y las planté en la sombra junto al cobertizo, donde el sol nunca llega.
En un par de años tenía una alfombra entera verde, suave, como si la naturaleza la hubiera extendido para mí. ¿Y saben qué? No solo es bonito, sino listo, mantiene la humedad, lucha solo contra las malezas que intentan colarse. Yo solo miraba y me maravillaba. ¿Qué es esto? ¿Soy una jardinera mágica que no hace nada y todo crece? Pero la verdadera magia comenzó cuando decidí añadir flores a la sombra. ¿Piensan que las flores necesitan sol? No todas. Hay algunas que florecen en la oscuridad, como estrellas en el cielo nocturno pequeñas, pero brillantes. Por ejemplo, la astilbe esponjosa, con penachos rosados o blancos, como si alguien hubiera encendido fuegos artificiales diminutos en la penumbra. Tomé un par de esquejes de una amiga, los regalaba porque tenía tantos que parecían conejos multiplicándose. Los planté bajo un nogal viejo donde la tierra siempre está fresca y un poco húmeda y me olvidé. Y en primavera, mírenla floreciendo. Y así cada año sin fertilizantes, sin ajetreo, sin una gota de sudor de mi parte. Los vecinos pasaban, miraban por encima de la cerca y preguntaban, ¿cómo lo hiciste? En nuestra sombra no crece nada. Y yo reía, la sombra lo hizo por mí, solo hay que saber a quién invitar. También descubrí el vincapervinca pequeño, humilde, con florecitas azules como gotitas de cielo caídas al suelo. Se arrastra por la tierra, cubre todo con una alfombra verde, y florece incluso donde casi no hay luz. Conseguí unas ramitas de una conocida, las arrancaba como maleza y casi las tiraba. Las planté junto a la cerca, donde antes solo había ortigas y hormigas correteando. En un año tenía una alfombra de verdad verde, con chispas azules, como si alguien hubiera esparcido estrellas. Y sin trabajo, crece solo, se aferra solo, esconde la tierra de las malezas. Me senté en el porche con una taza de té y pensé, esto es como un cuento, plantas una vez y disfrutas para siempre. ¿Y saben qué más es genial? En la sombra puedes crear un verdadero paraíso para descansar, no solo verdor, sino un lugar donde quieras pasar horas. Arrastré una banca vieja, una que mi marido hizo con tablas hace años, aún sólida aunque gastada por el tiempo, y la puse bajo el manzano, donde la hosta y el helecho ya se habían extendido. Ahora me siento allí con un libro, y si no tengo ganas de leer, solo escucho cómo el viento susurra en las hojas, cómo los pájaros cantan por ahí. Fresco, tranquilo, y a mi alrededor un verdor como en un bosque junto al río. Y ni una gota de sudor. Los vecinos venían, se sentaban a mi lado, miraban y decían, ¿entonces no haces nada aquí y crece así solo? Y yo les contestaba, exacto. La magia sombría trabaja mientras descanso con ustedes tomando té. Y es verdad, ni pienso en la pala o el cubo, y el rincón vive su propia vida. Pero aún no termina. Un día decidí ir más allá, añadir algo comestible a la sombra. ¿Piensan que nada crece en la oscuridad? Pues sí. Está la menta tan aromática que el té huele a verano y a infancia, cuando arrancábamos hierbas junto al arroyo. Tomé un par de ramitas de una amiga, crecía como yuyo en su porche, y las planté bajo el peral, donde la sombra es densa. En un año tenía una alfombrita entera. Arranco hojitas para el té o solo las vuelo para animarme, y ella se vuelve más tupida, todo sin sol, sin riego, por su cuenta. También está la melisa, su aroma es suave, calmante, como decían los viejos libros de hierbas, que curaba los nervios. La planté junto a la menta, y ahora tengo bajo el árbol mi pequeño jardín de boticario. Huele tan bien que hochitse quedarme allí todo el día. Sin trabajo, solo arrancas y disfrutas, y ellas crecen como si las hubiera hechizado. Y recordé las bayas del bosque, las que recogíamos de niños en la penumbra bajo los pinos, con las manos negras de jugo, y la promesa de un pastel en casa. Por ejemplo, el arándano rojo o el azul les encanta la sombra y la tierra ácida, como en el bosque. Conseguí un par de matitas de un conocido, las desenterraba para hacer un bancal y casi las tira. Las planté bajo un arbusto viejo de grosellas, donde el sol no llega. Se adaptaron. Las bayas aún son pocas, los arbustos son jóvenes, pero ya hay, ácidas como en el bosque, y cada año son más. Y sin cuidados solo esperas a que maduren, mientras la sombra las alimenta. Pensé entonces, esto sí es magia de verdad, comida directa de la sombra, y ni siquiera agarro la pala. Pero eso no es todo. Un día quise darle altura a la sombra, no solo alfombras y arbustos, sino algo más alto. Recordé los lirios del valle, esos que en mayo huelen tan fuerte que te mareas. De niña los arrancábamos en el bosque, en la sombra bajo los pinos, y pensé, ¿y si funcionan aquí? Conseguí un par de raíces de una amiga, crecían junto a su camino, a nadie le importaban. Los planté bajo un arce viejo, donde la tierra es blanda y húmeda, y me olvidé. Y en primavera, lirios del valle. Campanitas blancas diminutas, y un aroma como en el bosque en mayo. Todo sin sol, sin mi esfuerzo, solo crecen y alegran. Los vecinos miraban por encima de la cerca, ¿de dónde sacaste lirios en la sombra? Y yo,
La sombra los llamó, yo solo fui el mensajero. Y hay otra planta, el casco de caballo. ¿La conocen? Hojas redondas, brillantes, como de cuento, y le encanta la sombra como a nosotros nos gusta una manta caliente en una noche fría. La encontré en casa de un conocido, crecía bajo su porche, casi la corta. Tomé un par de ramitas con raíces, las planté bajo el cerezo, donde antes solo había telarañas. En un par de años tenía una alfombra baja, pero densa, como terciopelo verde. Y sin cuidado se las arregla sola, aunque me olvide de ella. Ahí entendí, la magia sombría no es solo plantas, es un equipo que trabaja por ti. Pero el mayor secreto de esta magia es cómo transforma tu jardín y tu vida sin pedirte nada. ¿Piensan que la belleza son solo flores al sol, bancales perfectos y manos sudorosas? Yo les digo, la belleza es cuando todo crece solo y tú solo miras, sentada en una banca con una taza de té o un libro viejo que querías releer hace tiempo. Hice cuentas, en 10 años no he cavado ni una vez en mis rincones sombríos, no he cargado cubos de agua, no he doblado la espalda hasta que duela. Y el jardín se volvió como ese rincón paradisíaco que soñamos a nuestra edad, silencioso, verde, tranquilo, como en un bosque junto a un arroyo. Los vecinos vienen, se sientan conmigo y preguntan, ¿cómo lo armaste? En nuestra sombra solo hay polvo y maleza. Y yo les digo, denle una oportunidad a la sombra, ella lo hará todo mientras descansan. Y es cierto. La sombra es como un viejo amigo, no exige ajetreo, no te hace correr con la regadera o la azada. Solo espera que la notes y la quieras. Y cuando la quieras, te dará un jardín del que dirán, vaya. Y, ¿saben qué? No solo es hermoso, también es útil. En la sombra bajo los helechos y las hostas siempre hay fresco, hasta en el calor puedes sentarte, respirar aire limpio, escuchar cómo las hojas murmuran con el viento. Y si plantas menta o melisa, también tendrás té aromático, casero, como en la juventud, cuando hacíamos infusiones con lo que crecía cerca. Así que, queridos míos, la próxima vez que miren un rincón oscuro en el jardín, no suspiren ni piensen que ahí no saldrá nada. Piensen, ¿y si ahí hay magia escondida? Tomen una ramita de hosta, helecho, menta o vincapervinca, no caben con pala, solo clávenla en la tierra donde está fresco y silencioso. Y olvídense. En 1 o 2 años no reconocerán su jardín, será paradisíaco, y ustedes no habrán movido un dedo para lograrlo. Prueben, es más fácil de lo que parece, y más divertido que lidiar con bancales bajo el sol ardiente. Y no olviden contárselo a los amigos, que ellos también descubran la magia sombría. Tal vez pronto estemos todos sentados en nuestros rincones verdes, tomando té con menta que creció sin esfuerzo, y maravillándonos de lo sencillo que es crear un paraíso cuando conoces el secreto. Y ese secreto está en la sombra, esperando que le den su oportunidad. Denle una chance.